Polísia Koreia do Sul kaptura traballadór timoroan na'in 11 iha sidade Gwangju. Tuir informasaun husi fonte kredivel balun iha Koreia Sul, semana kotuk polísia Koreia kaptura traballadór timoroan na'in 11 ne'ebé hala'o servisu iha sidade Gwangju, ho razaun traballadór hirak ne'e halai sai husi sistema hodi hala'o servisu ilegalmente iha Koreia. Maske parte husi SEFOPE seidauk anunsia informasaun ruma kona-ba kapturasaun ne'e, maibé iha entrevista ho média sira, segunda ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, Rogério Araújo Mendonça, deklara katak semana ne'e governu Koreia sei deporta traballadór timoroan na'in 11 tanba halai sai husi sistema. Agora, ha'u atu hatete de'it iha ba públiku katak balun ne'ebé maka sai husi sistema agora daudaun, governu Koreia buka tuir hela ba hodi deporta. Ha'u hanoin iha semana ida ne'e laran, iha ema 11 ne'ebé maka governu Koreia sei deporta mai iha nasaun Timor-Leste. Hanesan hotu maluk sira ne'ebé mak hakarak sai husi sistema, signifika katak kontrola ida ne'ebé maka governu Koreia halo ne'e, ne'e rigorozu tebetebes. Ó uza ó-nia telefone, sira hatene ó-nia paradeiru iha ne'ebé, sira hatene. Governante ne'e afirma, iha tempu badak sei haruka karta ba governu Koreia Sul atu buka tuir traballadór timoroan sira ne'ebé halai sai husi sistema, hodi deporta hotu mai Timor-Leste. Daudaun ne'e traballadór timoroan ne'ebé halai sai husi sistema atinje ona pursentu 30 liu, ekivalente 1335, no governu Koreia ameasa hapara kontratu ho Timor-Leste bainhira traballadór sira kontinua halai sai husi sistema. Traballadór timoroan ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Koreia hamutuk 6000 resin, husi númeru ne'e traballadór hamutuk 1335 mak halai sai ona husi sistema, no traballadór hirak ne'e servisu iha área peskas, agrikultura no mekániku. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.